Happy birthday, mama and tatay. Hinaot na amo sa mayong panglawas o tagaan pamulugan pang mga katolikan. O hinaot na surprise mo sa gamay na kong regalo. Bisan wala ko na kawali. Pag-amping mo kada adlaw. I miss you. Bye-bye. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your days to beautiful. Don't worry about that extra line that's creeping up upon your face. It's just a part of nature's way to say you've grown a little more. Trees have rings and thicker branches. Kids' shoes get a little tighter. Every year we're getting closer to who we're gonna be. It's time to celebrate the story of how you've come to be. Happy birthday. Go. Hello, Inday. Happy birthday. Hello, happy birthday, Inday. Birthday. Oh, happy birthday sa ni Kuya Rudy. Inasal nga manok. Birthday. Magampo lang tas Ginoo nga mutaas pa tong kinabuhi. Basin maka anhami din na magkita-kita ta og balik. Pero dili pa karon kay pandemic pa man, di pa man makabiyahe imuhang maguwang. O So, sige na iyo. makapundok kayo sa imong mga anak diha. Ang sahod ka man dahil sa kuwan dahil layo ng uban. Ang kamula diha. Kay mga apo. Kumusta naman mo? Kami dire is usual. Narapirmi balay. Nagtinda-tinda ginagmay. Ay, Inday. Unsa may atong pakal din ha. Happy birthday. Happy birthday ninyong duha. Tagaan ra gihapon tag mayong lawas. Sige. Bye-bye. Bye-bye. I love you ninyo. Bye, Day. Mahal ka na mo. Go. Happy birthday, Inday. Ug sa imong bana. Kaloy-an ta sa Dios. Napakabot pa ta sa sunod nga panahon. Amping waya mo diha ha. Bye-bye. Happy birthday, mama tita. ug tatay. Maligayang karon ko sa inyo lahat. Kayong dalawa po ang kabigla. Happy birthday, Nanay Fe. Nanay Fe. Tatay Rudy. Sige na. Happy birthday, Tito Rudy. Happy birthday, Nanay Fe. Happy birthday, Nicky. Love you. Mwah. Mwah! God- Happy birthday to you. Oh. Happy birthday. More, Happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Lolo and Lola. Lola. Happy birthday. Happy birthday. Bye-bye. Bye-bye. Mama P, tatay Rudy, happy birthday sa inyong duha. Matay. Amping mo kanunay o hinaot nga hatagan pa mo hataas nga kinabuhi para maguban-uban patang tanan kauban ninyong mga anak o mga apo. Spoon ko. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, mama and tatay. Hinaot na mo sa maayong panglawas ug tagaan pamugdugan pang mga katuigan. Ug hinaot na surprise mo sa gamay na kong regalo bisan og wala ko nakauli. Pag-amping mo kada adlaw. I miss you. Bye-bye. In a world that's so imperfect, every word you say is music. You should change your name to beautiful. You should change your name to blue. Make tears impossible. Wish that I could have you with me every time I fall. In a world that's so imperfect, I know you will try to fix it. You should change your name to Thank you kado ninyong tanan sa pag-surprise. Ninyo sa kung birthday ni tatay. Pwede na ako mga maginanaw ko, maginanay mo. Tanawa ko. Pwede ko ka. Kuhan, pwede ko kahilito. Tanawa naman ang kuhan. Tatay, wag ka kuhan kayo. Nama ko ibati sa lawas. Di mo gawas. You should change your